Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim Lai Siangtho pen Matthew a lian 16, a neu 21na pan 27na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah a maigim thuakna ding, Jerusalem khuapi ah pai in ah upate, siampi liante le Lai Siangtho siamte in ah amah bawlsia ding, that ding ci-in ah na gen hi. Tua khit ciangin ah ni thum ni khit ciangin ah a thawhkik nading thu zong na gen hi. Tua banga a gen ciangin Peter in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam? Topa aw, hih bangin na tungah hong piang kei ta hen. Pasian in nang tungah hih bangin hong piangsak kei ta hen, na ci hi. Tua banga a cih ciangin Topa Jesu in Peter kiangah bang ci hiam cih leh, Satan, ka nungah om in, kei a dingin khaktanna na suak hi. Bang hang hiam cih leh, na ngaihsutnate in Pasian ngaihsutna hi lo a, mihingte ngaihsutna ahi hi, ci-in ah na dawng kik hi. Hih thu i et ciangin Topa Jesu in ah leitung a hong paina ah Pasian deihna a sem ding a hong pai, haksatna, bawlsiatna, simmawhna, thahna le a thawhkikna tawh mite a honkhia ding hong pai ahih manin, amah in haksatna a thuak ding lau lo hi. Amah i mission in ah through suffering ci-in ah haksatna panin ah gualzawhna a ngah ding. Tua ahih manin ah ama nungzuite in zong tua bangin ah i zuih ding hong deih hi. Tua ahih manin hih munah i et ciangin Topa Jesu nungzuite le Topa Jesu nungzui ahi lote, ahih kei leh Pasian thu um le Pasian thu um lote nuntakna koi mun pan kilamdang hiam cih i et ciangin haksatna i tuah ciangin kilamdang hi. Pasian thu umte in ah bang ci, the meaning of suffering ci-in ah, hih haksatna tungtawnin Pasian in kei bang hilh nuam hiam? Topa aw, nangma deihna bang hi leh thuak siam ning ci-in ah, ama min suangin haksatnate gualzawhna a ngah kik nading thuak siam hi. Ahi zongin ah haksatna a thuak ciangin Pasian thu um lote in bang ci hiam? Bang hang kei tungah hih bang piang zenzen hiam? Pasian mawhsak in ah Pasian tawh kikhensak hi. Kei Pasian thu um takpi bang hang haksatna hong thuaksak hiam ci-in ah Pasian nungngat hi. Ahi zongin Pasian thu umte ahih leh mi siangtho Paul bang ci liang hiam cih leh, "Nothing can separate me from the love of God," ci-in ah, haksatna, bawlsiatna, simmawhnate a kipan bangmah na dang khempeuh in Pasian tawh ka ki-itna hong khen zo lo hi ci hi. Bangzah tan haksatna thuak ta leh, bawlsiatna, simmawhna, thahna thuak ta leh Pasian a itna kiam lo in ah Pasian nungzui hi. Tua pen Khristiante gamtat nading ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah haksatna i thuak ciang bang ci muh ding, the meaning of suffering ci-in ah itna tawh thuak siam ding. Tua khit teh aman bang ci lai hiam? Mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh ama deihna nialin, ama singlamteh pua in ka nung hong zui hen ci hi. I singlamteh pua in ei deihna hi leh pen nopsakna bekbek hi ding hi. Ahi zongin Pasian deihna i zuihna sungah haksatna zong tampi i tuak kha ding hi. Tua haksatna i singlamteh pua in ah Topa Jesu nung i zuih ding pen Topa Jesu in hong deih hi. Tua bek tham lo in ah bang ci lai hiam cih leh, ama nuntakna pammaih a kisate in a nuntakna suplawh ding hi. Keima adingin a nuntakna a suplawhte in nuntak tawntungna, tawntung nuntak nopsakna ngah ding hi ci-in ah limtakin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah eite hong itna hangin ama nuntakna hong suplawh hi. Eite hong tatkhiat nadingin sihna hong thuak hi. Tua panin hong thokik hi. Tua pen ama nungzuite in ah tua banah i thuak siam ding hi. Itna i neih kul hi. Tua ahih manin eite khat le khat i ki-it ciangin haksatna kithuakpih ngam hi. A diakdiakin i etpak dingin ah leitungah en ni. I nu i pate in ah a tate hong it ahih manin amau nek awl tak awlin, amau silh awlin, a deih a duhte lei ngam lo, ne ngam lo in ah a tate hong pia hi. Tua pen eite hong itna, eite adingin ah haksatna hong thuakpih ngam hi. Tua bek tham loin gam le lei a itte in zong amaute a it minamte khantoh nadingin ah a nuntakna zong piakhia ngam hi. Tua ahih manin ah eite nuntakna pen Pasian itna tawh, midangte itna tawh, haksatna puakpih ngam inah i nuntakna suplawh ngam leng, tua itna tungtawnin unconditional love ci inah hih a bei thei lo itna, a kiteh thei lo itna nei lehang tua le i nuntakna pia ngam ding hi hang. Tua ahih maninah Pasian adingin i nuntakna pia ngam ding, thuman thutak adingin i nuntakna pia ngam ding, i it i ngaihte adingin i nuntakna pia ngam ding, suplawh ngam ding, Pasian adingin na hoih sepna hangin i nuntaknate ah haksatna thuak ngam ding, tua i thuak khit ciangin tua i thuak haksatna tungtawnin i ngah ding thupha inah suahtakna ngah ding, pumpi suahtakna, kha suahtakna, tawntung nuntakna ngah ding, tua ngimna tawh haksatna i puak siam tak cianginah tua inah i singlamteh a pua hi a, Topa Jesu nungzui taktak hi ding ci inah Topa Jesu inah tuni hilhcianna hong nei hi. Tua ahih maninah eite khat ciat khat ciat in tuni inah i singlamtehte puak siam ni. Topa Jesu nungzui ni. Haksatna i thuak cianginah Pasian mawhsak kei ni. Topa aw, nang deihna banginah hoihtakin hong puasiamsak in ci inah i thuak haksatnate pen Topa Jesu tawh kinai semsemna inah nei zaw ding hi hang. Topa Jesu tawh kikhenna inah nei zaw lo ding hi hang. Tua khit cianginah i it i ngaihte adingin zong itna tawh puakpih ding, a haksatna puakpih ding, cimawh huhnate nei ding, thuak siampih ding. Tua banginah it semsem lehang i it i ngaihte adingin zong thuakpih ngam semsem ding a, tua bangin mite ading itna i lahna, i suplawh ngamna, i nuntaknate i piak ngamna hanginah ni khat ni cianah tawntung nuntak nopsakna ngah ding hi hang cih pen Topa Jesu inah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah kiteltakin hong hilh hi. Tua ahih maninah ka nung hong zuite inah ama singlamteh pua in ama deihna nialin ka nung hong zui hen ci hi. Tua ahih maninah eite in zong eite i leitung deihnate, Peter bangmah inah i leitung deihnate pen om kha ding hi. Haksatna i thuak nuam kei kha ding hi. Ahi zonginah tuate nialin Pasian deihna zui siamin, haksatnate thuak siamin Topa Jesu tawh i kipawlkhop zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.